Limbah dia kali nang anak, tapaksa palui bagamat memberi nasehat, kanang anak supaya belajar balatih manahan haus wan lapar. Puasa tunak ai kita kada boleh badusta, amun badusta batal puasa kita, ujar palui bapa padahan, artimun kada bulan puasa boleh haja labah badusta, ujar nang anak batakun, tatap haja kada boleh nak ai, itu tamasuk, ciri urang munafik, ujar palui. Amun bakumur-kumur boleh labah, ujar anak batakun, itu makruh hukumnya nak ai. Arnya kita, kada dapat pahala puasa, ujar palui menerangakan, amun aya itu sia-sia. Jua kita puasa kalau kada dapat pahala, ujar nang anak paham. Nah, amun hendak dapat pahala sunat banyak jua nak ai, kaya mandu huluakan babuka, atau mandu diakan basahur ujar palui. Oh, kaya itukah bah? Ulun hendak bamainan dahulu bahlah. Kaena pulang belajar agamanya, ujar nang anak mangunyur tulak bamainan, lawan kawalannya. Dipadahi sadikit langsung tulak, ngali baisi anak lalakian ni. Ujar palui gagarunum, basabar abahnya ai. Baik haja inya tadi mau, mandangari papadahan pian, kebiasaan kada mau lalu, ujar nang bini manyabari. Jam 4 kamarian anak palui datang limbah bamainan lawan kawanannya. Sampai di rumah langsung inya maambil banyu es lawan manyuap kabingka. Palui wan bininya takajut. Kanapa ikam babuka badahulu nak, ujar palui, managur, ulun amalakan papadahan pian tadi, ujar nang anak kada tatahu muha. Amalan nang mana, ujar palui kahiranan. Ujar pian supaya dapat, pahala sunat kita harus mandu hulukan babuka puasawan mandu diakan basahur. Labaram ikam salah mangarti pulang, makanya dipadahi tu, jangan buka. Ayuro ujar palui sarik, salah napa lagi bah? Maksud aba ikam tu, nak ai pas babunyi sarin atawa urang bang, langsung, haja babuka jangan dilambat-lambati. Kadanya babuka badahulu pang, ujar nang bini mangga mati. Jadi tatap ai mahadang, sanjalah, ujar nang anak, sampai jam babuka tupang. Lalu pangmun sudah masuk ke parut ulun nikaya, apa? Ulun keluarakan lagi lah, ujar nang anak bahimat batakun, mangautarakannya isuk haja, hadangi inya keluar, surangan di jamban, ujar palui gagarunum kasarkan.